bayar pajak kendaraan nggak pakai antri, nggak pakai ribet, online aja. Hai guys, selamat datang lagi di YouTube channelku, dan di video kali ini aku mau berbagi bagaimana caranya membayar pajak kendaraan bermotor menggunakan Tokopedia. Jadi ceritanya ada salah satu kendaraan bermotor di rumahku yang sudah saatnya bayar pajak tahunan, dan ya biasalah anak muda ya, daripada kita ribet-ribet ke kantor, mengisi formulir ini itu, beli map, terus fotokopi KTP dan lain sebagainya, antri lagi. Belum juga prosesnya cukup lama guys. Nah sebenarnya dulu kalau aku bayar pajak kendaraan bermotor, aku tidak pergi ke Samsat tapi ke Samsat keliling. Berhubung di tengah pandemi gini nggak ada Samsat keliling, jadinya aku cari cara bagaimana nih bayar pajak kendaraan bermotor tapi dengan cara yang praktis dan nyaman. Ternyata ada cara yang lebih mudah guys. Kita bisa menggunakan Tokopedia. Ataupun di Indomaret sudah ada sih, kita bisa bayar melalui Indomaret. Jadi kita udah nggak perlu ribet-ribet. Yuk kita langsung aja masuk ke aplikasi Tokopedia. Kemudian kita menuju ke bagian top up dan tagihan. Kita cari e-Samsat. Pilih wilayahnya. Kalau aku Samsat Jatim. Kemudian kita tinggal masukkan nomor polisi atau plat nomor kendaraan kita. Tentunya disambung ya guys, jangan terpisah. Kemudian kita masukkan nomor mesinnya berapa. Kemudian kita masukkan NIK-nya atau nomor rangkanya. Kemudian klik cek tagihan. Nah, ini dia guys. Di sini udah keluar tagihannya. Kita bisa pencet lihat detail, berapa detail tagihan kita. Kita bisa gunakan kode promo ataupun kupon. Kemudian kita tinggal klik bayar. Habis itu, kita lihat metode pembayarannya. Kita mau menggunakan OVO atau menggunakan BCA virtual account, kartu kredit, debit. Atau bisa juga kita transfer melalui ATM seperti biasa. Udah sesimpel itu aja guys. Mungkin banyak juga dari antara kalian yang belum tahu cara ini. Mudah-mudahan video ini bisa bermanfaat buat teman-teman semuanya. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan aktifkan lonceng notifikasinya. Sampai ketemu lagi di video selanjutnya. God bless you.